kablaawak timang bukbukel kan grupo ti Cedric Records. Ti deti pakauna a proyekto na ang nakairamanan matenti ni Motibian, most especially to our executive producers Sunny and Emmy Cansancio. Babaen iti daytoy a proyekto makatulong ti pannakabigbig ken pannakaitalo ti dayaw ken dignidad ni Ilocano. Babaen kadagiti managayat ti bukod tayo nga arte, musika ken kultura. Sapay kumata saan nga dayti ti umuna ken maudi no diket di dayti ti umuna kadagiti sumagana din. Kamaudyanan na kablaawak apo digiti amin nga imay nangimatang di dayti launching ti initial project ti Cedric Records. Sapay kumapo ta suportaran tayo tapnod adda arumwaren ti kultura Ilocano, babaen kadigiti kanta akabukpukodan tayo. Deti nga rod ni Ben Bautista, ngoray awana ko niti nagtauda ka lugar, jak pulos malipatan dagiti nakairwama nang nangruna ti kabukpukodan tayo a pagsasao. To Cedric Records, congratulations, more projects, God bless, and more power. Special thanks to my composer, Mr. Benny Ventura. Thank you so much tinakapinpintas akantak ng runa ti kaanon to. Mabuhay ka, Manong Benny. Andamay sa lugar iti amyana. Manipot ni Jefferson, Texas, USA. Siyat ni Alexander Reyes Barot, ti awagan dayti, basit alalaki. Kaya't kuman ngay dan tinabara kablao ko, iti pan nakaipas ngay dahit yung album ana paunwan iti, dagiti pakasaritaan ana ikanta. Pagbidaan ni Cedric Cansancio, produced by Emmy and Sunny Cansancio, and released by Aquarius Records. Nakapinpintas dahit yung album, ta nagtitipon dagiti agkakalaing ako makanta akas kada Prince of Ilocano Songs, Ben Bautista, Eden Abara, Rachel Mamaklay, Noel Navarrete, ken Joanne Yabes. Suportaran tayo nga rod dahil tinapnuan pintas na nga album ang mangiladawan itinaisang sangayan ng kultura ni Ilocano. Agyaman na kada kayo amin. Naimbag. Paraiso nga